which bit piece abag fa Kilcara agus rules agatsa. So I suppose just in a stone ceiliúrtha can club world departure gantu agus can rule agat sa club. Is me sé Aimée Ní Bheirn is as chlub mé iarheascar Trúchánal agus hasí mé sa ró mar afach na Gaeilge I Kilcara le CLG Cultúr fia. So in a stone can express a bhí agat leis an andra go seo agus can sort really a bhí galaré agah se leis na juntas agus leis an takeíocht ó Fondúireacht Sheosaimh Mhic Dhonncha. Well, it's reduced to much Anna Bheirn as an takeíocht all but hon for the like goharia tosa catch o fia in go GNU mar galar Fondúireacht Sheosaimh Mhic Dhonncha sílam goilda for more jantas a counter o even Gaeilge day agus an club agus magic so more like gahrod mahan seo o híh rudí atá janta agin go seo Calan himeachtaí agrithe agin ag an bunch seo idir deis na chainte pop the last breach highly agus who much go cummart le pell na Gaeilge fásta rinne much survey le chéile agus rinne much anlis an tablet atá gceist leis teangas a counter agus insert rudí atá richt nach chun orbert a dhéanamh an áirí for much bun craobha le sibse hu sa park croki agus I brunú jazz agin in sin agus majéri an bon aige néna. Inta agus le Jenny bhí sibh ag ceiliúrtha Céad Bliain ar an ád mar sin le Gulcartha ina stone get the bug faoi sin. Yeah. Well bliain mhór ar an nos mar chud sin te himeachtaí difriúil agrithe agin bhí cáiste ag obair ar gachrod an áirí agus an mbliana chun himeachtaí a chuir le chéile. Ar dús bhí ihe cefnichan agus lánseo san Ashland Kilcara le hí country ón canter. I can't be star Pen Laman, Pelsincher agus an clubber in Umlin. Bhí corn, boin, dúsna, gansi apella, Eddie Club agus Greengraf ar Tashbans ar ihe sin. Gwaile sin cruchidini harlar, dinita harlar fishan Flin Club. Mar hafle éan mecana agus aimime glaspig te Lonnie in Abu Dhabi ar imar CLG Cultúr agus bhí deis ag na lad sin contractor a bháile fásta amachtaile bhí amacht agin san bhí amachtain agin sa Blue Haven fásta agus bhí last breach highly agin is counter freshen. Agus an role lárnach ag an Gaeilge mar sin ag an club agus an roisi sin táhatá daobh role lárnach a thuirtón Gaeilge agus sibh a cumrú an écht mór sin agus Céad Bliain ar an ád. Yeah, gan doubt. Bhí role mór ag an Gaeilge bhí pobl na Gaeilge agin ag an last breach highly agus bhí Dini óga an canter ag seint ceol agus ag cant agus cuairí man na Gaeilge bhí páistí óga ag dathú beloga bhí an foreign ofiach man an teanga an fásta le seastan Gaeilge agus chuir siad clíthe bobla chéile cuaig ceist trí man na Gaeilge le páistí agus gur na páistí dúis na jazz bhí siad sásta faoi gafrod agus bhí ó híh Country fásta bhí daoine costal le uchtran an Commonwealth scéil an carlach Commonwealth scéil na nál an fásta agus bhí siad Lord trí man na Gaeilge fásta ag an ihe sa Blue Haven agus bhí hart fe séchéad an nó níos móna sin ag an ihe sin so sin rud ó Ward an counter agus bhí Austin ó Callahan an mar farintí fásta so gaprod a chur muid le chéile te príomhróil ag an teanga sa club. Bhí belogaí janta amach agin agus bhí siad ar gath tabla sa siomra fásta faoi catatá tarlú cin sort a rudí atá ag an club go dtí seo bhuaid cummórtas fel na gasta mléana agus bhí nótaí fi sin agus nóta ón cearlach an tríman na Gaeilge. Intar fad agus ag an fuinte seánis cé mar ag an tú dulhan cin agus cinneal taithí na Gaeilge ag Gulcartha ag an mumate. Sílim go bhfuil daoine níos comfortí sílim ag úsad an Gaeilge tí go méid an seomaranga go háirithe páistí hart an park pelle te cótharthaí jazz agin mar galar an Jontas hart an park pelle agus dagí muid himeachtaí jazz fásta sa canter. Ding bhfuil defer mór janta agus anna bhuiach sin.
Intar fad gur mé maigad as Gur maigad. go maniu fa sin tá mai fear week. Gur réna maigad.